Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Vande! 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 BJP zindabad! BJP zindabad! Narendra Modi zindabad! Narendra Modi zindabad! Himanta Biswa Sarma zindabad! Doctor Himanta Biswa Sarma zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Kadokave all Assam along ta jasemet BJP party ahin pen je non Assam along manpeng kethenei, ilitum kachinghon-nei Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, ilitum kadokave party ahin pen pini cheparai dolo je jasemet Gaurav Gogoi, ladak the State Congress President, alangli a-ot adur pen danglok, ISI pen agent, lapen pasta alangli family atum, oso alangli hem asor osomar banghini pen chenglok Pakistani latum agent lasonsi itum kadokave arjupon longlo, lapen pata alangli ke foreigner, alangli hem asor lapen osomar banghini ke Indian citizen kali. Lasi laso amonit pini kosonsi Assam along kacheripo, India aphan alangli kosonsi laso abang alangli kapaprang nangji, rat chingthur nangji pupo, athe alangli osomar banghini lapen achor India citizen kali. Lasi nelitum ahin pen pinrem pon jasemet Congress I a-party all Assam along non jasemet ladak monsam kedo jasemet BJP sorkar vanglo pen ilitum theklonglo, Karbi Anglong pen changlok, Dima Hasao pen danglok, Assam angkangpi alongsi monsam dolo non. Lasi labangso monsam lapen anparta BJP government pen non ason ason rat kachingthur asai keklempon. Nanglitum ladak ta Diphu ta theklong, nanglitum flyover arum si dolo, lata non festival arui si angpu ponji alam dolo. Lasonsi Assam angkangpi along sitame rat kachingthur asai dode sangse pen BJP asorkar Doctor Himanta Biswa Sarma pen kacharipon asorkar keklempon labangso monsam na ladak latum kapaphukji aphan kosonsi suluk suda khei khei hijan kaprek akhei pen isi akhei dhorom pacharvoji aphan loksi latum nangklem do. Lasi labangso aphuthak pini BJP pen ladak Karbi Anglong East District Committee non ilitum President Roland Killing sitame vangpo, ilitum kachinghon-nei CEM sir sitame alangli jasemet pini abangke West Karbi Anglong si labangso protest along dopo lapen anparta hadak mass joining pen chenglok ason ason a-program do, alanglitum abangke West alongsi arpu atum chethaklo. Lasi ladak sitame non malom 12 baji aphi si nelitum kadokave labangso armu chejeng protest rally padoji. Lasi kadokave pini dak nangchetongdun jirpo jirpi pen chenglok kadokave karyokorta atum anta ingsamjin pen labangso protest dharna demonstration ilitum klemponji aphan choningrilo. যিহেতু কাৰ্বি আংলঙতো ঠিক ইয়াত মানে যিকোনো সংগঠন ইয়াত আমি ইলেকশ্যন নিৰ্বাচন কৰিব পাৰে, ঠিক ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰ তথা ভাৰতীয় প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ নেতৃত্বত আৰু অসমৰ chief minister doctor Himanta Biswa শৰ্মাৰ নেতৃত্বত আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙৰ নেতৃত্বত তেওঁলোকে যিটো বিকাশ উন্নতি পথলৈ আগবাঢ়ি নিছে, ঠিক তেনেকুৱা গৌৰৱ গগৈয়ে তেওঁ জাতি সংঘৰ্ষ সৃষ্টি কৰিছে তেওঁ দেউতাকৰ দিনৰ পৰা। ঠিক আমি তেনেকুৱা নিবিচাৰোঁ। ইয়াত জাতি জনজাতি সকলো জাতি ইয়াত বসবাস কৰে, শান্তি সম্প্ৰীতি বিচাৰে। ঠিক তেনেকুৱা আমি গৌৰৱ গগৈ আমি মুৰ্দাবাদ দিছোঁ। সেইখিনি। জ্ঞাত যে অসমত যিটো বিজেপি দলে শান্তি সম্প্ৰীতিৰ কাৰণে, ৰাইজৰ উন্নয়নৰ কাৰণে একেলেথাৰিয়ে যি কাম কাজ কৰি আছে, এই শান্তিত বিঘ্নিত কৰিবলৈ কংগ্ৰেছ দলে, বিশেষকৈ প্ৰদেশ কংগ্ৰেছৰ সভাপতি আৰু বিৰোধী দলৰ উপ সভাপতি লোকসভাৰ গৌৰৱ গগৈ ডাঙৰীয়াই অসমৰ, বিশেষকৈ আপোনালোকে গম পাইছে, এটা জাতিৰ পিছত আন এটা জাতি, বিভিন্ন সম্প্ৰদায়ত তেওঁ যি ভাতৃঘাতী সংঘৰ্ষ কৰিব বিচাৰিছে, আৰু তাৰোপৰি তেওঁ যে আইএছআইৰ এজেণ্ট, এইটো প্ৰতিপন্ন হৈ গৈছে। এতিয়া আমাৰ অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয় ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই এতিয়া প্ৰেছ মিট সম্বোধন কৰি থকা হৈছে। এই সম্বোধন শেষ হোৱাৰ পাছতে আমি ইয়াত প্ৰটেষ্ট ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন আমি আৰম্ভ কৰিম। আমি সকলোৱে জানো যে গৌৰৱ গগৈ, তেওঁৰ যিটো ঘৈণীয়েক এলিজাবেথ, তেওঁ পাকিস্তানত ISI agent হৈ কাম কৰি আছে আৰু তাৰোপৰি তেওঁৰ যিটো ল'ৰা ছোৱালী ভাৰতীয় তেওঁ নাগৰিক নহয়। গতিকে তেওঁ কেনেকৈ অসমৰ উন্নয়ন, ভাৰতবৰ্ষৰ উন্নয়নৰ কথা ক'ব, সেই লৈ আজি আমি প্ৰটেষ্ট কৰিছোঁ। কাৰ্বি আংলং আমি বিভিন্ন ঠাইত চাৰিটা MLA সমষ্টিত এই প্ৰটেষ্ট কৰিব। তাৰোপৰি আমাৰ সভাপতি ৰলেন কিলিং ডাঙৰীয়া অলপ পিছত আহি আছে আৰু আমাৰ সকলোৰে মৰমৰ আদৰৰ CEM তেখেত আজি বিশেষকৈ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং তেখেতে তাতে এই প্ৰটেষ্ট ডেমনষ্ট্ৰেশ্যনত তাতে অংশগ্ৰহণ কৰিব। গতিকে এই আজি বিভিন্ন ঠাইৰ পৰা ইয়াত কাৰ্যকৰ্তাসকল আহিছে। অলপ পিছত আমি এই ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন আমি আৰম্ভ কৰিম। ইমানে।